Çi dibêjîtin? Derheqê xedirê de çi dibêjîtin? Derheqê emanetê de çi dibêjîtin? Evan tişta xireka tivêt em bizanîn û nîşa eyalê xwe bidin û pindê bitirsînin rehme li wê û deybabê tu yê pête singî cihê cemaetê li piştê biket. Ji ber hindê gelê xişk û bira Peyğamber aleyhissalatu vesselam bêjît ma min şeyin ethqalu fi mizanil abdi yevmel qiyame min husnul xuluq. Nîne tiştek roja qiyametê piştî îman bi Xudê Teala û pêxemberî û Qur'anê girantirîn tişt roja qiyametê de mîzana ebdî de exlaqê ciwan. Rewiştê ciwan ew exlaqê Xudê Teala gotiye me tivê tu Xudanê xwe vê rehmê bî, tu Xudanê xwe vê rastiyê bî, tu Xudanê xwe vê emanetê bî. Ne tu Xudanê xwe vê qedrê û vê xiyanetê û vê diziyê û vê hîziyê û vê vê gunehbiyê û vê dehmenpîsiyê. Aha ji ber hindê Xudê Teala me hişyar ketin û nîşa me det ka çi tişt di mîzana ebdî de roja qiyametê de ya giran bî. Her hosa gelê xişk û bira Xudê Teala nîşa me det tiştekê dîtir mîzana ebdî gelek giran ketin ku belavkirina dînê Xudê Teala ye. İnsan xema wî tivêt ew bî dînê Xudê Teala, ew çirîska ronahiyê, ew çirîska ronahiyê ew Xudê Teala bo me hinartî. Dilê me rûn kirî bi îmanê û rêka rast nîşa me day tivêt em wê wê çirîskê, wê ronahiyê bo xelkî jî bibey. Ji ber hindê Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjte me, Men delle ala xeyrîn felehu mithlu ecrî faîlîh. Ew ê rêkeka xêrê nîşayekî det ka ew çi diketin ew xêr bû te digihte te. Yanî wextê ez exlaqê ciwan nîşa eyalê xwe didim ew tiştê ew dikin ew xêrê digihte min. Wextê eyalê min rêka rast girt û nîşa xelkî da ew ê rex û dûrê wî ew xelkê diketin ew ecrê digihte me. Boçî keş me nagihte dereca sahaba û pêxemberî aleyhissalatu vesselam bo ecr û sewabî. Çunku her kesekê bisilman bûy û xêra û qenciya biket ecrê pêxemberî aleyhissalatu vesselam yê tê de û ecrê wan sahaba yê tê de çunku ew xudan fedl in ku ev dîne gehiştiye me. Çend em bikey wekî wereqekê mane tu kapî bikey kapiyek ya te ye êk ya wî ye. Û wisa dê vê de çît ka çend mirova bûyne sebebê hindê ev xêr bigihte te bo herekî kapiyek dê çît ne ji xêrê te xêrê me xarê û neyê tu erekê Bo wî çît? Heke wî nîşa deha dabî, ew de her xêreka biken, deh xêrê digihne wî. Herêkê şeva xêra wî dê gihtê, deh herêkê kap yekê şiyet wî dê hêtin bo wî mirovî jî. Û hosa wî hesêb ke heta digihte Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam, ji ber hindî kes me nagihte ecrê wan û fedlê wan ew tiştê wan nîşa xelkî day. Da ez bigihme wê xêrê, wî fedlê, wî ecrî tîvêt ez mihawelê bikem, wî tiştî nîşa xelkî bidim. Ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjte me, Le yehdiyallahu bike raculen xeyrun leke mimma tala'at aleyhi'ş-şems. Eger tu bes biye sebebê hindê hidayeta insanek, insanekî bi tine bî, xeyrun leke mimma tala'at aleyhi'ş-şems. Roj, tavil çend tişta te. Ne bes li erdî te. Heft planet, heft kewkebê teyn rexûdûrê tu vê rojê. Hemî zivrin jî. Û hemiya her erd ihtimalş hemiya biçîktir bîtin hindekê dî sed caraş erdîn meztir in. Ka çend tiştî ser wî tiştî ne li wê wan kewkebane û ser erdî heke êk êk ser destê te bi hidayet bihêt rêka rast bigirîtin û guneha pihêlîtin bo te bi xêrtir e ji wan tişta xirekan. Ne ku kurê te bîte doktor an muhendis An niza çi tişt heke bes bîte sebebê hindê exlaqê ciwan, bîte sebebê hindê însanekê pête ser rêkeka rast. Beşerek gunehekê pihêlîtin rêkeka qenciyê û başiyê biketin. A ji ber hindê gelê xişk û bira fere em hemî wî tiştî nîşa eyalê xwe bideyn, nîşa xwe bideyn, em bikeyn da eyalê me bû xweş me bigirîtin wê rêkê biketin. Bes heke ez xudane xwe û hindê nebim, hindî ez bêjim kurê miş min nawergirît, kiça miş min nawergirît çiko ez ne xudane xwe wan fi'la me. Bes eger ez Xudanê xwe wan fi'la bim, kiça min jî dê xweş min girît, dê kurê min jî xweş min girît, dê jinka min jî bi xweş min girît. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira tivêt însan Xudanê xwe wê xemê bîtin. Fi'len dînê wî li ber dilê wî ji hemî tişta şirîntir bîtin, da wî tiştî belave biketin di nav xelkî de. Li gel hindê gelî xişk û bira Pêxember aleyhissalatu vesselam nîşa me didetin ku Quran xwandin jî dibîte sebebek roja qiyametê de mîzana mirovî pê giran dibîtin. Ji ber hindê Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjit wextê însan çîte di qebrê xwe de Quran ithête re xwe dûrê twî û nahêlîtin ezab ji çi rexa bihêtê. Quran roja qiyametê dibêjît ya Rebbî min nethêla ev mirove binvîtin bi şevê hemî gava Quran dixwand. Ka em çend xemê ji Quranê dixwin û çend dixînîn û çend nîşa eyalê xwe didin û çend dibxemîn eyalê me fêr bibîtin. Şnîdê xwe niyasîn ka me em çend heş eyalê xwe dikeyn û çend em rêkê baş nîşa dide. Û çe ne şert axiftin e têvê fiil hebîtin. İhtimale em hemî çîne mal kurê min tu biçî xwe fêl nake tu biçî naçiye Quranê fêl bî biçî ne bes emelen kîş me emelî dike dê were kurê min eve min destê te girt dê were hera dev filan kesî. Ez dê her rû te în mû bem jî. Bes bi xwe fêl bibe. Bes em neşên. Heke min wekir ez neşêm du fultay başûl kem. Ez neşêm gelek şûlê dî pirê vebem. Ez an dê dinyayê girim an dê qiyametê girim. Ez neşêm her duka pey vebem. Pirê vebem. Ah ji ber hindê eyalê min dê dîmayke hûlê hête. Dê çilê hête. Çawa xilas bît. Tu yê erdekê wesa da wesaya çêkirî ku em bes mijîlê dinyayê bin de rizqê xwe bîn neder û xema eyalê xwe nexwin. Tu vêt ez hizra xwe bikim, ez çi bikim, çawa eyalê xwe biparêzim. Çi bikeyn pêk ve da xwe bi xilas kî bikeyn. Bes heke herî kiş me gelek cara min ê gotî Xwedê Teala jî dibêjit yedullahi me'el cema'a. Heke pêk ve bî Xwedê Teala jî bereketê dê ixte şûla de. Bes heke herî kê bi xwe biket çi bereket nakeftê dê de û neşê çi tişta bikey. Li gel hindê gelî xişk û bira wextê me gelek nîne nivêj girîngtirîn tişt e. İnsan bo xwe nivêja û roja û taetî û îbadetî biketin. Nivêjê xwe ew ê te mical hey dê biçî li mal key. Tu biçî destê eyalê xwe nagirî pîniye camê. Nivêja xwe bi cumaet bike. Xwe jî fêl bike eyalê xwe jî fêlî nivêja bi cumaet bike. Nivêja tu li mal bikeyî bi êkê ye, ewa tu li mizgeftê bikeyî bi 27 ye. Kî ji baştir e? Te resîd hebîtin an tu yê bê resîd bî. Tu nivêjekê bitînê bikey an 27 nivêja tu bikey. Ka em çend xemêş wan nivêja dixwin û çend em fêlî eyalê xwe fêlî wan nivêja dikeyn. Çend fêlî nivêjê bi cumaetê dikeyn. Çend fedl û ecrî û thewabê di wan nivêja nîşa dideyn. Eger ev tişte xir nebîtin dê çawa eyalê me rastiyê û xirabiyê jê ferq kin. Çawa zanîtin mîzana wî di roja qiyametê de û ya min û te dê çawa giran bîtin û dê çawa sivik bîtin eger ev tişte neyête di mîzanê me de. Ji ber hindê gelê xişk û bira fere em hizrê xwe bikey. Tu çend xêra bikey însan tûşî guneh û mesiyeta dibît. Ji ber hindê Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjit kullu ibn Adem xetta. Hemî însan xeletiya dikin. Bes xeyrul xettaîne tewabûn. Xêrtirîn kes kî ye wextê xeletiyê diket xwe rast keteve, xwe dirist keteve. Ah ji ber hindê Rabbil Alemîn bêjîtin eger Pêxember aleyhisselam bêjîtin di hedîsa qudsi ya ya ebdî eger gunehê te ma beyna erd û esmana tijî ket belegat enane sema heta geşte esmama bes tu pey tewbe bike û îstîxfara bike û şirîka bo Xwedê Teala çêneke Rabbil Alemîn dê gunehê te xefirînî. Erê çend em wî tiştî dikeyn? Çend em îstîxfara dikeyn? Çend em gunehê xwe zivrîn? Ji ber hindê Pêxember aleyhissalatu vesselam bêje etedrûne menil muflisu min ummetî însanê muflis kî ye? Gotiye ew ê dînar û derhem nebî. Nîkeştî em heke êk axa bît ji binemal bîtin an xudan pare bît sehkê em hemî dê bi dîv kevîn. Em hemî dê çîn bi kamîra taswîr keyn. Em hemî dê çîne ber xizmeta wî rawestîn ka wî çi divêt û kî ve divêt da em wî bibeyn. Da wê qenciyê wê mêraniyê bikeyn. Bes ji ku filan kes e, ji filan binemalê ye, an ji filan cihî ye, an ji filan erdî ye. Hesabatê me bo maddê ne, bo dinyayê ne, ne bo qiyametê ne. Bes Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît ne muflisit ummeta min de ne ew e, ev ê ev ê çi neyî. Bêjît muflisê ummeta min ew e, ew ê têt xêrê dikirîn. Qenciyê dikirîn, nivêjê dikirîn, rojê digirtîn, sedeqeyê dikirîn. Bes bilmuqabil şeteme hada ve daraba hada ve heteke erda hada ve sereka çi kir xêrê dikirîn bes guneh jiyê dikirîn, diziyê dikirîn, hîziyê dikirîn, bêexlaqiyê dikirîn, gunehê dikirîn. Hemî new'ê xirabiyê dikirîn, xêrê wî xir çûn bi wan guneha. Dê muflis bîtin roja qiyametê çi tilepêt wî da nabî. Dê mîzana wî ya sivik bît roja qiyametê ya giran nabîtin. Ji ber hindê gelê xişk û bira tu vêt mewazînê xwe rast bikey. Qîmet û qedrî bideyne qiyametê ne dinyayê. Qîmet û qedrî bideyne wê tiştê ew ê di qiyametê de mel dev Xwedê xwe bi qedr û qîmet êxît ne dinyayê de. Aqulu qewlî hada ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين.